ensemen bel chi dess aint in chit tar la vossa emissiun Minisguard. Adegna puspè saintins en las novitats dits conflicts chi dattan la Siria. Siva da set ons cozza ena guerra perché chi pivel della Siria vegn betg peregna cun lur president Bashar al-Assad. L'ho il betg uscheia scu tar nox en Svizra, chi'ls creschias son simplamaintg eliger chi chi els lessen scu president. E perquei è il pivel vilò e fo guerra. Ma er Bashar al-Assad cumbatta anavos. Vetiers vign anc alloura chi otras terras a mesdan aint e giden u ai president ni a quels chi cumbattan el. Enfin nossa han quellas terras dentant darar attachia sez egna da quellas gruppas, però ir notg schon. Ils americans, ils franzos e quels della Gronda Britannia han bombardò la Siria. L'idea era da destruir lias noci president e sia gliogt construivan ni deponivan armas. Tochei siva chi Bashar al-Assad veva attachia il sis pivel cun armas chemicas. Quellas èn fitg brutalas e perquei scumandadas. La guerra vegn vea pli compliceida ed ina schliaziun para betg d'esser en vista. Quest'emda è quella fotografia ia enturn igl entir mond. Dastga presentar la tartaruga da Mary River. Ella veiva a Queensland en l'Australia. Probabel è quei igl animal cun la piccola frisura, insomma, betg? E quei ein per cas betg chavels verds, mabain algas chi creschan sez tschia. En las novitads era ella però betg pervia da sia frisura, mabain perquei chi el è in dils reptils il pli periclitò da murir cror, damai svanecr dil tuttafatg. Però scu salvar quella spezia ins so betg anc propa. En la mar sanodan però betg angal tartarugas cun frisuras verdas ed oters animals, mabain er ina massa plastic. In grond problem chi era adegna puspè tema sigl entir mond. Ma quest'emda ho il Svizzer Yvon Burgnon preschentò en'idea per combatter quel problem. E quisco dess esser la soluziun. Ad üna exposiziun d'inventurs ho el preschentò quista barcha. Il Sea Cleaner, üna fabricaziun chi noda e chi dess rimner las immundizchas chi sun a la surfatscha del mer. Sorter a quellas e fer landerora queders chi's po arder. E la barcha dess funcziuner sainza benzin. Per la peia dess ella druver l'energia chi vain libra cun arder güsta sün barcha ün per da quels queders. Sco affon sun jeu staus sin in viadi mundial cun mes geniturs. Lu, entschatta ils onns 80, eran las mars aunc obras. 30 onns pli tard va eu inaga fatg il medem viadi. E la mar era plein rumien e plastic. E pervi da quei ho'l inventò quista barcha. L'idea füss co, uossa drouva el però auncha els raps. 30 milliuns francs cuosta quei da realiser ün Sea Cleaner. El nun vuless però na be üna da quistas barchas, dimpersè il pü gugent güsta tschient. Perche es po rimner uschè bgeras immundizias scu pussibel, perche el co possia ün bel di darcheu nuder sainza immundizias in via. Las temperaturas vegnan vea pli otas. Quel ha er da far cul scaldamaint dil clima. Ina dallas raschuns perche chi quei è uscheia è il gas CO2. Quel vegn per exempel or dallas fabricas, autos, ma er aviuns. E surtut ils aviuns èn in problem. Entochen ch'ins mava pli baul savens cun in tren da notg ni cugl auto en autras tiaras per far vacanzas ha quei midau els davos onns. La raschun principala da co ch'ils aviuns vegnan druvai pli savens ei che sgular ei vegniu bia pli favoreivel a pli spert. Nus Svizzers sgulein schizun dobel aschi savens sco ils habitonts en nossas tiaras vischinas. Malgrad ils avantatgs dil sgular ha quei in grond disavantatg, il CO2 ad auters gas ch'in aviun producescha, varga tschun gadas dapli ch'in tren druass en congual. Ad exact pervia da quei ina gruppa sa messa ensemen per cumbatter quei problem. Els lessen buc scumandar als aviuns, mobein contonscher ch'ils sgols vegnan pli cars ad ils trens pli favoreivels. Aschia duei il trend da sgular en vacanzas adina pli savens vegnir frenaus in tec. Mo frenar quei trend ei buc schi sempel, perquei sgular per paucs raps en in'autra tiara ei tut normal. E quei ei era ina raschun perche che societads aviaticas èn precisas specialisadas en porscher sgols schi favoreivels sco pussebel, uscheia che schi blers passagiers sco pussebel sappian profitar. Ei dat interpresas aviaticas che lessen porscher in fetg bien service ed ei dat da quellas che lessen porscher fetg buns, pia bass prezis. Ed exact per quels cun prezis bass vai ussa. Quellas interpresas porschan bigliets per viadis ch'ein aschi favoreivels ch'els san strusch cuvierer tut ils cuosts per sgular in aviun dad A a B. Cun vender mo ils bigliets per lur sgols fadigian quellas interpresas pia plitost paucs raps. Mo co sa sch'in sgol tuttina render? Els aviuns da quellas interpresas aviaticas specialisadas sin bigliets favoreivels datti per exempel savens mo ina classa, nua che tut ils passagiers han il medem sez. Aschia han fetg biars passagiers plaz. Perencunter in'interpresa che less porscher in bien service ha differentas classas, la First cun gronds sezs cumadeivels, la Business cun sezs maseuns e la Economy che ha sezs pli strets e meins cumadeivels. Ma tut quei luxus cun gronds sezs ha negin plaz els aviuns tier interpresas cun tickets favoreivels. Ils passagiers pagan denton buca mo pel sgol sez. Vitier vegnan aunc cuosts, sch'els lessan dar si ina valigia, reservar in sez sper ina finiastra ni sch'els lessan beiber ni migliar zatgei egl aviun. Bunamein nuot ei inclusiv, tut sto vegnir pagau supplementarmein. In tierz dils cuosts per in sgol caschuna il kerosin, il benzin pils aviuns. Cunquei che il prezi dil kerosin ei staus fetg bass ils davos onns ein els prezis per ils sgols vegni favoreivels. Ed ils aviuns drovan epi pauc kerosin sco pli baul. Ils novs models ein pli levs ed aschia pli efficients. Quei ei ina raschun daco che bunamein mintga interpresa aviatica che porscha bigliets favoreivels ha aviuns ils pli novs. E vegn er spargnau il persunal, per exempel dils pilots che survegnan buc buns contracts da lavur. Quello è in dils puncts che vegn criticaus il pli fetg vi da quellas interpresas. Aviuns novs, biars passagiers, scha pagar per mintga extra e spargnar il persunal ei pia in pèr dils trics sco che quellas airlines han sculà ina mintgin dad auter be per in prezi bass. A pervia da quels prezis bass han ina massa persunas da pli gust da sgular, entochen che quei era pli baul plitost in luxus, fa quei oz publici mal alla buorsa. Che per musica terlets vus oters uscheia? Pop, rock ni forsa hip hop? Vus oters sentits? Ossa va il copper hip hop. Al Snook, Clarence a Just. Als treis rappers romontschs per inaga en in'autra funcziun. Oz ein els buca mo cheu per far musica, lur missiun per la proxim'ura ei mussar als scolars dalla scola cantunala la basa da rap. Noi sperains in cler che forza sana fingià ün pa che che rap es. I d'inschnà giaina nus in cler che chi dan da far e che che qua es quist rap. E lura guardain ün jada schi san far qua es in rumantsch e provain ün jada da rappar cun els ün jada ün pèr bunas zeilas e far üna chanzunina landeroura, sche chi pon davo far ün pa training. Sanzitgei emprender e far pensums. Paia buc bia auter ch'ina normala lecziun da scola, mo tuttina empau auter, perche la lecziun entscheiva cun ina performance. Els scolars han denton druvau in mument tochen ch'els sesentevan bein. Per ils scolasts tuts ein ün po uschè verklemmt. Enta la mediateca es er be schi. Ad ella mediateca, leu nua che tuts sesen vai ussa vinavon cun la lecziun. Ella proxima mesura daventas rappers tier scolasts. Els declaran che ritmus che il rap drova, che trics che dat per far texts che van en rema e lu perche che va els texts a co ins sa scriver che fa senn. Poi la basa dal rap. Rap ei mo ina part dalla cultura da hip-hop. Entschiet ha tut a New York, meglier detg el quartier Bronx. Leu, nua che la glieud steva che veva paucs daners. Als giuvenils ein s'entupai leu avon bien 40 onns per far party ensemen. Hip-hop ei denton buca mo musica, mobein in stil da viver. Tier hip-hop s'auda era metter si plattas sco DJ, breakdance e graffiti. Ils giuvens han saviu raquintar aschia lur problems cul hip-hop e perquei als texts da rap al bia ei in messadi. Lur partis vevan aschi grond success che gronds producents da musica han sefatg quei. Ad ascheia ei els davos 40 onns rap daventau in stil da musica che vegn tedlau a fatg si entir mund e naturalmein è per romontsch, sco dal Snook, Clearance ni dal Just dellas liricas analas. So, la lecziun è finida, ad uss vegn ils pensums. Ils scolars han ussa da far lur agens rhymes, lur agenas lingias che van en rema a quei cun sustegn dals profis. A sco ei para hai vers talents denter ils scolars. Ma sche allora dai, musseus ne da che ti vezz emprendia. No eschan quia illa Canti ed eu nu sun quia ningün nanti, perche cha eu sun internaziunal, eu sun nat da Portugal e sun qua davant vo. Jau non ha ningüns raps, ven sun via a ramasser craps e perquai es nos uossa meis nouv motto ir cun bella furtüna giò al lotto. Genial, para me super. Quai pudess güsta dovrar per meis prossim album. Ma che cool betg vain schizont che to l'emprema donna al hip hop rumantsch. Also jau personal nun nu savess co far un al talent per quai, però ja chattess schon più cool cha i dess dapüssas chi fessan. Ah, don, ma chi so, sche l'ora dai mattas de tot e forza è già egna da vosotras la prema donna al hip hop rumantsch. Ils mats naturalmaing er. Bella sera, fageger tager e jo jo jo.